Hallelujah. Jesus. Amen. So siyabulela ke kakhulu egameni lika Jesu. We are still in the subject of faith. Amen. Amen. Sise For kumxholo the past 2 wokholo. weeks we were speaking about this kind of faith. Kwiiveki ezimbini Amen. besithetha ngolu kholo. Saqalula phakathi kokholo. Amen. Ukuba ukholo yintoni egameni lika Jesu. We spoke and dissected on what faith is. Kunezinto ke uThixo aye wazityhila God has revealed some things malunga nokholo. with regarding faith. We were speaking about the different levels of faith. Besithetha ke ngamanqanaba ahlukileyo Amen. okholo. According to incwadi yabase-Efeso chapter 4, According to the book of Ephesians isenze chapter 4, sa-understanda ukuthi ukholo lunye, it has made us to understand that there is uThixo one faith, mnye, there is one God, umoya and mnye. there is one Amen. Spirit. Uthi kodwa elowo nalowo But each and every one uThixo of us, umnikeze God umlinganiselo. has given us According to the different book of measures. Romans, uthi Ngokwencwadi yabaseRoma, uthi sanuba neengcinga ezingaphezulu kunoba nimele uba nizicinga ngani. he says, do not think Uthi highly of kodwa yourselves, umuntu makenze but let people according to do the proportion of faith. ngokomlinganiselo That one is wokholo given. awunikiweyo. Then sifumene the narrative ethi We got the narrative that umuntu says, uThixo xa ke size entsindisweni when God comes to umuntu salvation, uThixo umnika umlinganiso wokholo. God gives a certain When measure of faith. when si-analyze le When we nto are analyzing this, sayi-analyza ngomzekeliso kaYesu. we made a parable of Uthi Jesus. uYesu indoda ethile Where yahamba Jesus says, a isiya certain kwelinye man ilizwe went to another ithi country. yashiya abakhonzi bayo endlini. He left his servants. Uthi home. abakhonzi bakhe ubashiya neetalente. Gave different Omnye talents to his wamnika 5, servants. omnye wamnika 3, To omnye another one wamnika he 1. gave 5, to others he gave Then 1. uthi xa kebuya umnini indlu And when the owner of the house ezojonga came uba there benze ntoni ngalaa nto to check what bebeyinikile. they've done, Then wafika lona ebenikwe 1 eyifake ngaphantsi and then the komhlaba one who was given 1 was hidden, akayisebenzisa. Wafika lona onikwe 3 and the one who was given 3 emultiplayile wafumana 3 more. multiplied it and got 3 Wafumana more. nalona 5 ayimultiplayile wafumana 5 And more. the other one got 5 Then satsho more. sathi uThixo We started to say that God, when he comes back to us, xa ebuyela kuthi, he is not expecting us akalindelanga thina to be in the same level ukuthi sibe kwilevel where he efanayo, has left us. apho asishiye khona. Kuyanyanzeleka kulo mlinganiso besiwunikiwe. The measure that we're given, We need to grow that measure that we were given kumele ukuthi sikhule, ukuze sikwazi ukwenza izinto ezingakumbi. so that we can do things Ngoba exceedingly. according to the book of Jacob Ngoba ngokwencwadi kaYakobo, okanye incwadi kaJames, or the book of James, amen, amen, ithi ukholo it olungenamisebenzi says lufile. faith without works is dead. Now kubonakala ukuthi there are things that you have to do Now it is evident that kunento kumele because ukuthi of the uzenze faith that you have received. ngenxa yokholo Satsho olufumeneyo. sathi umntu We said izinto someone, azifumanayo things that you receive, uzifumana according to the faith you that get you have. them according to the The measure level of of faith faith that you have. have. Amen. Then saqalula these different levels of faith. We spoke about the different levels of Sathi faith. kukhona uYesu athetha ngabo. We said there are people that Jesus Abafundi is bakhe referring babona to. umthi. The disciples see a tree, uYesu uyawuqalekisa and umthi. Jesus is cursing a tree. Abefika ngengomso The abafundi. following day, the disciples, Bafika laa mthi nyhani they uqalekiseki. find that tree cast indeed. Bathi master lo mthi ubuqalekisa They said, izolo. Master, the tree you have cast yesterday, Namhlanje siwubona nyhani womile. today ingcawu. it is withered to the Athi root uYesu indeed. sanuxhalaba yile. He says, do not worry Uthi about nina, this. He says, you, Uba ninokholo if oluncinci you have small as faith, the mustard seed. as small as the mustard seed, Niyakwazi ukuthi kule you ndawo are able to say to this mountain, mayisuke kule ndawo let it kuyo. move where Iye it kwenye is indawo. and move to another Then we place. differentiated. Sahlukanisa. uYesu wenza omnye umzekelo. Jesus made another parable. Udibana nendoda. He met a man, Ithi lo ndoda and this man ingumphathi mkhosi. is as Ithi umkhonzi wami he uyagula says, usendlini. my servant is sick at home. Uthi uYesu ndiza kuya And ndiyomthandaza. Jesus said to this centurion, Ithi I le will ndoda pray. awunyanzelekanga uyofika. The centurion said, you don't need to go Uthi to wena my thetha house. ngezi He nje. said, just speak to the Umkhonzi way, wami and uzawuphila. my servant will be So healed. kwabonakala ukuba laa mntu wokuqala And the first okanye person, abafundi or bakaYesu, the disciples of Jesus, they are in another level of faith. bebekwelinye izinga lokholo. This centurion And this is in centurion another level of faith. ukwenye level
level you're called. lona yena And this one uthi akudingeki uba says, you ndikubunyise, don't need to touch me. but you just need to speak a Kodwa word. kumele nje ukuthi uthethe My izwi. servant will be healed. Isibaka sami sizawuphila. Ithi uyesu The wamangala Bible says wathi Jesus was zange ndalufumana mesmerized ukholo and oluhle. says I've never found Then such ithi faith. ibhayibhile, this is that And great Jesus faith. says ukholo olukhulu. Amen. Jesus. Now remember, ekuqaleni kuthiwe ngokholo In oluncinane. the beginning, Jesus said with small faith, Ningathi kulo mntu. you can say to this mountain. Now uyesu uthi by Now this great Jesus faith, says, "Ngolukholo which is olukhulu." lukhona ukholo oluncinci, Meaning there's a lukhona small ukholo faith, olukhulu. there's a great faith. Then uyesu aphinda adibana And nomntu Jesus ongumama makes another woman. ehambe siya He kwaKana. was going to Canaan. Uthi lo mama uyamlandela And uyesu. this Canaanite woman was Uthi following nyana Jesus. kaDavide ndenzele Says, inceba. "Son of Jesus, have Unyana mercy." wam ubonjwe yidimoni. His son is demonic possessed. Athi uyesu mna And ndinguyesu. Jesus says, I as Jesus, Ndithunywe kwizimvo I am sent to the ezilahlekileyo lost sheep of zika-Israyeli. Israel. Andithunywanga I am kuwe. not sent to you. Kodwa lo mama And kangadisappointed. this woman was not Ithi ibhayibhile disappointed. lo mama The wamlandela. Bible says she followed Waguga Jesus. kuye. She kneeled before him. Ukuguga kwakhe. After he has knelt, Waphinda uyesu wathi, and Jesus said, akulunganga it is not good ukuba isonka for the sabantwana bread of my children sinikezwe to be izinja. given to dogs. La mama And that woman akabi discouraged did yilo. not get discouraged. Kodwa wathi She ewe, said, yes, izinja ezi dogs, ziyakwazi they can uthabatha imvuthuluka they ewe can etafuleni that yomlilo. fell from the table. Wathi uyesu And Jesus said, azange ndilubone.